Amigos, hoy os vengo a hablar lo que es para mí uno de los mejores teclados que he encontrado. Hablo del Keychron K1, de hecho es el que llevo utilizando yo, tanto para trabajar como para jugar desde hace más de 2 años. El Keychron K1 es un teclado Bluetooth, pero que también funciona por cable. Lo que le hace especial es que por medio de su conexión Bluetooth se puede conectar con hasta 3 dispositivos. Además, es un teclado mecánico de perfil bajo, lo cual lo hace muy cómodo para escribir, ya que no tiene ese recorrido tan largo como algunos teclados gaming. En mi caso, tengo los switches marrones, que son ideales, como os decía, tanto para trabajar como para jugar. Tenéis un vídeo con todos los detalles y mi reseña en el canal.